Pasian ei lamah om ahi a leh bang hangin haksatna tuamtuamte tuak thei zel i hiam? Khristian i cihte pen natnate, ze-etnate, lungkiatnate le sihna haksatna tuamtuamte a thuak lo ding cihna hi tuan lo a, hih leitung i khualzinna ah haksatna le buainate pen i lampi ah om zelzel hi. Van i tun masiah pen a om den ding hi mah hi. I kum a tam tawh kizui-in i haksatnate zong kilaihto zelin, ahi hang haksatna pen eimah tawh omkhawm den tuak den hi hang. Ka tenna uh ka inn uh pana a gamla lolo khatah a bual khat om hi. Tulai munah ka tate kimawl dingin pai thei pahpah uh hi. Tua tui, bual tui a vot mahmah ka tate va kisil thei zel uh hi. Tua bual pen kum tampi tak nidang lai inah bilat mi tawh limtakah a kibawl sitset khat hi. In ko kim a om tua mualte hangin khuavulum dan, khuavawh dan pen kilaih laih thei zelin, nungkum lam deuh khatin zong nakpi taka guahzukna hangin mual tung paninah menong cimsukin suang lianpipi hong kikhuksuk tamtam mite in en in uh in lauhuai mahmah liang hi. Tua ciangin tua tui a kivung ka tate kimawl zelna bual pen a kicip ding mah hong lauhuai liang hi. Mual tung pana tui hawk hong luangsuk, hawk tui hong luangsukin pen tua tui bual pen hong dim semsem inah lipkhap huai mahmah, cikzet huai mahmah hi. Tua a kidalna, a kicinna pen a kicim ding tawh kibang ta ahih manin tua kima a tengte pen a kihemkhia dingin palikten hong sawlkhia hi. Kamphatna lianpi tawh guah hong theu kik bilbelin tua a tui pen zong a ngeina hong bang kik hi. Tua khit ciangin tua tui pen nidang cianginah a hoih zaw le a muanhuai zaw in bawl pah uh ahi ve. Tua thupiang in pen i nuntakna haksatna le ze-etna i tuak ziate hong telsak hi. Mual tung pana tui hawk, hawk tui hong luangsuk le suang hong kikhuksuk tuate hangin tua bual tui a omna a kicinna pen kibawl phat lawh kik bilbel hi. Hih i khualzinna ah zong tua dan mah banginah haksatna le ze-etnate in eite hong taih in hong kha in hi mah ta se leh tuate in pen ei pen hong thahatsakin hong bawlpha hi zaw hi. Pasian kiang paninah gamlapi takah hong paikhiasak theina tuamtuam a omna leitungah a teng hi hanga, khat veivei ciangin bang hileh i van gikte gik lua mahmah thei zel hi. I kim i pama thupiangte hangin ze-etna le haksatna hong tungte in i nuntakna pen hong nawngkaisak thei zel hi. Mual tung pana tua hawk tui hong luangsuk in tua tui a kicing pen deih takpi ah hong zawh ah hong taihsuk a, a kicim dekdek dana a om mah bangin ze-etna le haksatnate in i nuntaknate pen hong suzo mahmah zel hi. Tua tui a kicing pen za ah 99 bangin khauh mahmah mah ta se leh za lak pan khat bek zong thanemna nei ahi a leh a tawpna a vekpi in kicim thei ding, siatna piang thei ding hi. Tua bangin ahi i lei nuntakna zong tua bangmah hi inah haksatna le ze-etnate in i thanemna mun muden kei in hong sunin a tawngah thahatna i neih kei a leh ze-etna le haksatnate in eite pen damdamin hong zo zel hi mai hi. Thu um mi hi hanga, bang hangin haksatna ze-etna tuak den kei i hiam? Ze-etna i cih pen na hoih lo a sem dinga hong sawl, na hoih lo a sem dinga hong zol ci leng kigen khial lo ding hi. Tua ze-etna i cih pen mawhna tawh kibang cih hi lo a, mawhna in bel mi hong khem ngei lo, hong ze-et ngei lo. Ze-etna in pen na hoih lo a sem dinga hong zol hi zaw. Tua hong zolna pen i picinsak a leh mawhna a bawl hi zel hi. Tu-inah Jesu in zong a nasepna a kipat laitakinah Jesu zong Satan i ze-et dingin sehnel gamah va pai hi lo ahi a maw? Ahi hanginah Jesu pen Satan i mawk khem theih maimaite hi lo hi. Lai Siangtho in Jesu a gen dan pen eimah banga lam tuamtuama ze-etna a thuak ngei ahi hanga mawhna a puk lo ci-in Jesu pen gen ahi ve. Na hoih lo sem dinga ze-etna i tuah siminah Jesu kammal banginah kithahatsak leng hoih lo ding hiam? Jesu pen lam tuamtuam tampi taka ze-etna thuak ahih manin ze-etna ka thuakte, i thuakte pen hong telsiampih hi, theihpih hi aman. Tua ahih maninah ze-etna aman zo ahih manin i zawh dan lampi zong aman hong hilh thei hi. Tua mah bangin eite in zong zo thei hi hang. Ahi hangin ah Satan pen pil mahmah mawk ahih manin ah a kimu lua, a puatham lua in pen hong do ngei lo hi. Hih bangin ah en leng, kei pen Satan hi ing, nang hong susia ding hi ing ci-in i mai hong om vemvam ngei lo hi. Kum tampi tak a bei khinsa in Australia gama khua khata university khata thu ka gen laitakin sang naupang khat pen mipite mai hong pai phei in ah, kei pen Satan hi ing, kei pen Satan i tapa hi ing ci hong kiko kha mawk ahi ve. Ahi hangin tua pen Satan i lah, kilah dan Satan zia hi lo hi. Amah pen pilin ngian sem mahmah zaw hi Satan i cih pen. Tua bangin ah om lualua ngei lo hi. Lai Siangtho in Satan pen khat veivei ciangin ah vantung mite bang khawngin kibawl thei hi ci-in gen lai hi. Satan pen kisel a kimu thei lo in ah hong ze-et, hong khem hi zaw hi. Koi bangin mi khem zel hiam cih leh Lai Siangtho in lam nih in hong khem hi ci-in gen thei ahi ve. Khat pen ahih leh a pualam panin ah hong sawn, bangci dih hiam, hong tawsawn ci-in ah gen hi. Dena tuikhuk i gen pen ngaihsun kik leuleu leng, tua dan in ah guah zu ziahziah kei zenzen bang hi leh lauhuai het lo ding hi ama dingin. Ahi hangin guah tui in a bawl tua hawk tui, tui hawk khauh lua in a pualam panin ah tua tui sun, tua tui a kicinna pen taih ziahziah hi mawk hi ven maw, dena i gen mah bangin, tua dan mah bangin i nuntakna zong hong tung thei zel hi. Lai Siangtho in a ze-etna pen leitung nate ci-in ah gen hi. Nuntak zia le gamtatna zia tawh Pasian tawh kigamla, amah hong bawlpa na leng a phawk nawn lo leitung zia a genna hi. Ahi lo, a langlamah a paipai leitungah a teng hi hang tu laitakin pen. Hih leitung miten pen a muhdah ding uh it in ah, a it ding uh mudah uh hi. Hih bang ahih manin ah Lai Siangtho in leitung pen it kei unla, leitung a sunga omte zong deih in nei kei un. Mi khatpeuh in hih leitung nate a deih ah leh amah a Pa itna om thei lo hi. Tua bangin hong gen hi. Leitung hih zia pen hong kitelsak mahmah hi. Leitungah na om khempeuh, ci le sa lunggulhnate, mitmuh lunggulhnate, nuntak sunga banga hauhna i cih teng khempeuh pen Jesu pana, Pa pana hong pai hi lo a, leitung pana hong pai hi zaw hi ci-a ama kammal omte zong om ahi ve. Leitung nate in pen Pasian lam sangin leitung lamah Jesu tawh a kigamla dingin hong paipih den kei zaw hi. Tua pen eima kiphatsakna, ei deihna ultunsakna tawh hong kiheito hi. Paulu in Korin khua a thu um mite kiangah, Khrist a up khit ciangin zong kha lamah picing thei nai loin le thu um mi lote bangah a om den kei thu hih bangin hong gen ahi ve. Ci le sa tawh a kihel a kidim mi na hih lai manun note sungah hazatna le huatna a om zel lai ahih manin ci le sa na hih manun mihing bangin om lai hi lo na hi uh hiam, ci ahi ve. Lai Siangtho in ze-et i hihna a hang pen lam nih in gen ahi ve. Satan in pen i sung tawng lam panin ah hong ze-et thei zel hi ci-in a genna khat om ahi ve. Tua pen Lai Siangtho in ci le sa ci-in gen hi. Ci le sa a cih pen a pualamah i muh theihte hi loin ah, ei pen hong ukcip khat, nuam i sak, lim i sakte cihna hi zaw hi. Tua pen ci le sa i cihna hi a, leitung ci le sa, lunggulhna, nu le pa mawhnopnate khawng a kipan Pasian deih banga gamtat hi lo zaw in eima i utna picinsakna pen tua a genna hi zaw hi. Tua in ah Lai Siangtho in ah ci le sa tawh kituak a gamtate in pen ci le sa tawh kituakin nungta ahih manin leitung mi tawh kibang uh a, Kha Siangtho i deihzia tawh a nungtate pen Pasian tawh kinai uh hi ci-in ah na gen hi. Jakob in koici gen hiam cih leh mi khempeuhte pen eima i deihna ultungsak a, eima deih lamah i pai a leh ze-etna a tuak uh hi zaw hi ci a genna zong om hi. Pawlkhatte in ah hih i ci le i sa eimah kidekna, ei le ei hanciamnate sangin ah ei ut bang peuh a paisuk, omsuk zeuhna lamah hong paipih zel hi. Tua pen a hoih het lo hi. Lai Siangtho in Pasian hong hehpihna hangin a kilawm thunuam a biakpiakna tawh pia in ah amah pen in a hingtangin i pumpi amah kiang ki-ap dingin Lai Siangtho in hong deih hi, ci-in ah hong na gen hi. Lai Siangtho sung mah en zel leng Topa Jesu pen amah tawh a kisun, amah dan dingin a om dingin le leitung ci le sate lunggulhna a zui lo dingin hong genna tam mahmah hi. Tua hi in ah na ci le na sa lunggulhnate pen Jesu kiang na ap nai hiam? Tua hi leh koi bangin a ze-etna thuak ding i hiam? Koici kantan ding i hiam cih pen dotna lian mahmah hi. Tangval khat in pen ka thanemna teng bei le ut peuhmah ing. Mawhna tuamtuamte phut dan ding geelna ka nei zel a, ahi hangin ka lawmte tawh ka kimuh ciangin ka geelna khempeuhte bei-in mawhna puk zel ing. Hih bang ahih den kei a leh bel mawhna bel zo zo ngei keng ci-in lai hong khak ngei hi. Ama i dinmun pen nang zong telsiampih dingin hong lamen ziau ing. Haksatna koici kantan ding cih thu tawmcik khat gensuk lai dih ni. A khatna pen ahihna bangbangin letkhan in cih hi ding hi. Tua ka hih ka sep pen um thei keng. Tua khit ciangin zong nidanga ka nasep pen um thei keng. A bangci lawmlawm ka le ci a mi gen zel hi ing. Satan in pen mawhna a sem hi lo, thuman mah a sem bangah a kingaihsun dingin hong deih hi. Eimah le eimah pen natna hong pia lo, a nuam semsem dingin hong lamensak ahi ve. Mi pawlkhatte in pen bangmah a man le a man lo om tuan kei, tua ahih manin ah ze-etna tungtangah pen i buai zong kul se kei, awlmawh kul kei ci-in gen ahi ve. Hih thu thei tawntungin hih ze-etna i cih a khiatna pen Pasian deih loh bang sepnopna lungsim neih pen ze-etna hi ta hi. Kong vaikhak nop bang hiam cih leh mawhna tawh a kituak, mawhna lamsang limlim, Topa deih loh dan gamtatna pen mawhna gamtatna hi khin ta lel hi. Tua ahih manin ah a man le a man lo tawh kisai thu ah Lai Siangtho in bang gen hiam cih zong i theih kul ding hi. Leitung nate in mawhna pen mawhna taktak zong hi kei ci-in ah i lungsim hong zawh sawmin nisimin na hong sem hi. Ahi hangin Pasian thu in ahi a leh hih leitungte bangin om kei unla, Pasian deih bang a hoih le a kilawmin om zaw un. Tua na tel theih zawkna dingin na lungsim uh a siangtho a thaksuah theihna dingin kilamdang un a cih mah bangin ze-etna hong tun ciangin i telsiam theihna dingin Pasian panpihna ngen zel in. Mawhna ahih zia nangmah ah hong theisak, hong phawksak khat a om zel ding kisam hi. Ze-etna a uang a nasia pha deuhte bek a do dingin kingaihsun kei inla, lungsim le ngaihsutna le eimah a thalawp vatna, ze-etna neucikte zong limtakin a ngaihsun masa in. Late a gelhpa in a bang gen hiam cih leh, ka sung le ka pua hong en in, a cih mah bangin, khat veivei ciangin zong Lai Siangtho sungah mawhna a kicia i muh loh ze-etna tuamtuam i nuntakna sungah hong lut hun om thei zel hi. Tua hun ciang hih bangin ah ngaihsun zel in. Tua ka sep ka bawl in pen Pasian a pahtawi diam? Hih hangin Jesu a min a thang tam? Hih hangin Jesu tungah lungdam ka ko tam? Hih hangin Jesu tawh ka kinai semsem tam? Ahih kei leh leitungah ka lungsim ka pia zaw tam? Hih na hoih lo sem leng thu um dah mi a dangte kei hangin a thanem tam? A diakin Khristian lamah a picing nai lote kei hangin a thanem zaw uh tam cihte khawng ngaihsut huai hi. Tuma kum tampi tak lai a mi khat i thugen ka theih den, ka phawk den kei khat bang om hiam cih leh, mawh hi ci-a na muanmawh pen sem kei ziau lel in ci hi. A nihna ah pen mawhna hong tun ciangin ah nawlkhin pah in cihna hi lel hi. Martin Luther in na lu tungah vasa hong leng lo dingin kham thei lo hi teh ci hi. Ahih hang na samah vasa in ah bu a bawl lo, bu a tom lo dingin bel na kham thei hi ci-in gen ahi ve. Tua ahih manin nang le kei in pen ze-etna pen hong tung vet kei hen ci thei lo hi hang. Ahih hangin ah ei tungah pen thu a neih loh theihna dingin ei kikem thei hi hang. Tua ahih manin ah ze-etna pen nuamsa kei kenla, amah sungah om kenla, ze-etna i cihte pen kimawlpih kei in. Ze-etna tawh kisai pen limtakah, na nakpi takah na ngaihsut a leh sepnopna na nei semsem ding hi. Sik hup tawh na kimawl ngei tam ah? Sik hup i cih pen sik tawh a kinaih ciangin ah ahi a hupna pen hong khauh pahpah hi. Khemna ze-etna i cih zong tua dan mah hi. Khemna ze-etna zong amah tawh i kinaihsak a leh hong hupna khauh mahmah hi. Na kidop kei leh tua mun panin a paikhia pak thei lo ding hi teh. Tua dante tungsak ngei kei in. Khemna pen sihna gu, a pua gu a nei bangin a ngaihsun inla, tua pen zong ahihna takpi hi pah hi. Tua ahih manin ah ze-etna koici do ding hiam cih a hoih pen hiam cih leh, koici hoih pen hiam cih leh, khatvei thu a, thakhat thu a nawlkhin a taisan vilvel mah hoih pen hi. Paulu in Timoti kiangah, ci le sa lunggulhnate nusia in, khangno lunggulhnate taisan in ci hi. Korin mite kiangah milim biakna taisan un zong na ci hi. Lai Siangtho in ah ci le sa kilunggulhnate zong taisan un ci-in ah na gen hi. Tua ahih manin ah en pen ze-etna pen i taisan thei kei phial zongin ah nakpi takah Topa kiangah i thum nak leh huhna Topa in hong pia ding hi. Ka lawmte khat in hih bangin ah gen ngei ahi ve. Satan in ah kongkhak hong kiuh ciangin Jesu va hongsak zaw hi ing ci-in gen ngei ahi ve. Khat veivei ciangin ah a hoih ding lulu tawh kibang a hangah ze-etna i muhdah ngei kei a, mawhna i huat a i muhdah kei leh a khiatna om lo hi. Ze-etna a do kik dingin pen hanciamna hih takpi kisam hi. Gentehna, na kikholhpih na lawmte kikholhpih nawn loh ziau cih dan khawng, tua dan khawng kisam hi. Ahih kei leh khat veivei ciangin haksatna pastor-te kiangah va ko ding maw cih zong kisam om kha thei ding hi. Pawlkhatte in a nasepte khawng uh khawlsanin nusia thei uh hi. Bang hang hiam cih leh a nasepna mun uh ah ze-etna lut den ahih tak ciangin tua ka pukkhak ding ka lau hi ci-a nasepna leng a laih mi om hi. Tua tak ciangin ze-etna tawh kisai Lai Siangtho sungah i muh pen bang hiam cih leh Korin masa a lian 10 a neu 13. Na tuah uh ze-etna khempeuh pen mite tuah ngeite mah ahi hi. Pasian in citakin a thuciamna lenkip ahih manin note thuak zawh loh ding ze-etna hong thuaksak lo ding hi. Ze-etna na tuah hun uh ciangin zong na thuak zawhna ding uh thahatna hong guan ding ahih manin na suahtak zawhna ding uh lampi hong honsak ding hi, ci-in hih lai munah na gen hi. Himah hi, Pasian in pen lampi hong honsak zel ding na hi zaw hi. Pasian kiangah lampi om hi. Tua ahih manin ama kiangah ngen inla, tua hileh tua lampi ah nang zong tai pah in, tua kongkhak ah lut pah in. A thumna ah na maingat tu laitaka ze-etna na tuahna panin pilna ngah sawm in. Tu laitaka ze-etna na tuak den kei pen na mailama dinga ze-etna a lianzaw na tuahna dinga hong thapia ding siksanin zong suak thei gige cih a thakin phawk lecin hong deihsak ing. Ka lawmte khat Lai Siangtho sangah sangsia khat ahi ve amah pen. Tua pen aman i banga mawhna tuamtuama a puk siate i thu khawng hong kan kawikawi ahi ve. Hih banga bang hangin hihte puk pahpah hiam ci-a a kan kawikawi ciangin a kiphatsak uh hang hi ci-in hong gen mawk hi. Ze-etna i cih pen do pah veva kei inla koi bang hiam hih pen ci-in a ngaihsun masa in. A lina le a tawpna dingin na khialh a le kikhel inla Pasian mawhmaina le bawlphatna ngen in cih hi ding hi. Mawhna in Pasian tawh i kizopna khempeuh pen hong sutat ahih manin ah, ahi hangin amah hong tatkhiatna pen sutat thei lo hi. A thu i man loh hangin hong Pasian tate mah hi veve hi hang. I maizumin i lungsimte nuam thei lo hi. Khat veivei ciangin bang bumang nuam thei zel hi hang. Ahi hangin Pasian in hong it veve lai a, hong maisak nuam lai veve a, ama kiangah a kileh kik dingin hong deih lai veve hi. Mawhna na puk hangin kikhel inla a mawhmaina le bawlphatna a ngah dingin Pasian kiangah kiko in. Nupi khat in ze-etna a tukna hanga a innkuan a kitapzan thu hong gen ahi ve. A gen kik dang khat bang om lai hiam cih leh Pasian in bel hong maisak nawn kei inteh cih ka ngaihsut ciangin tua hangin ka lung a kia hi ci-in hong gen ngei ahi ve. Tua dana zuau thute pen a um dingin Satan in nang le kei hong deih hi. Ahi hang man lo hi. Lai Siangtho in i mawhnate hangin i kisik a thu i nget nak leh i mawhnate hong maisak dingin Topa pen a tawntungin muanhuai in om den kei a cih thu hong genna mu hi lo i hiam? Pasian thu sang inla um in. Na khialh a leh zong paulap bawl nawn kei inla, midang zong ngawh nawn kei inla, na khialhna nang le nang kilet khan inla, kikhel inla, tua ciangin Pasian mawhmaina piakna sungah lungdam ko lecin na suakta ding hi.